Łapy, łapy, 4 łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, może jednak ja. I tak domu co opony zabrali, to Kiedy złapie! biegam odwadze przypomina groźną miną i ogonem 4 strony świata macha. Pomaże zwierzę poprzez łąki, poprzez leśne ścieżki wąskie. 4 łapy psa unoszą w świat. Łapy, łapy, 4 łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, Może jednak ja. Świat otwiera przed nim swoje tajemnice, jak szkatułkę pełną skarbów czarodziejskich. Blasku słońca opowiada